Na, es geht sich aa net aus, so wie ich mir das jetzt grad gedacht hab. Is da hinten vielleicht noch irgendwas, was ich übersehen hab? Nö. Nö, wir müssen nur mehr diesen Ventilator da abschalten. Aber nur wie? Weil ich hab nämlich keine Ahnung davon, wie wir den da abdrehen, weil der is fix, haben wir gesagt. Und der Abstand zu dem Ventilator is zu groß, das kriegen wir net. Das is nicht machbar. Warte mal. Und das geht sich aa net aus. Wie mach ich das am blödesten? Ja, aber das alles hat ja miteinander keinen Sinn da. Wart einmal, wenn ich das zwar so. Ja, das Problem is, ich komm da net auf, wieso? Oder? Na. Wart einmal, wenn ich das so da dazu leg, geht sich das dann aus? Na. So, jetzt probier ich was anderes. Wenn ich das so hernehm. Na, das geht sich aa net aus. Scheiße! Na, das geht sich aa net aus. Ich verstehe es einfach nicht. Oder hab ich da jetzt wieder irgendwas übersehen in meinem Frührausch? Wart einmal. Der geht da um, das haben wir kapiert. Aber ich muss den da ausschalten, damit ich dort an den Scanner beziehungsweise an den Ventilator vorbeikomm. Ach Gott, Himmel, Arsch und Zwirn. Nö, es haut net hin. Mir haben zwei Kisten und zwei Ventilatorabsätze. Super. Aber was soll ich mit denen anfangen? Ich kapier's noch net. Und ansonsten haben wir ja da noch nix. Ich kapier's net. Von der Seite können wir nix machen. Und da können wir aber auch nix machen, weil wir da keinen Platz haben. Scheiße. Und wie du siehst, das geht sich net aus. Ja, das is ja nur für den Roden da. Ich kapier's net. Na gut. Nö, ich kapier's nimmer. Momentan halt zumindest. Naja. Ich will mich da von euch einmal verabschieden. Jetzt haben wir eh schon wieder über 1,5 Stunden aufgenommen. Ja, es hilft nix. Ich kapier's momentan einfach net. Ich bin momentan zu blöd dafür. Gut, ich wünsch dir dabei was. Danke fürs Zuschauen. Ich hoff. Wenn die Wahrheit sich nicht offenbaren will, ist es vielleicht am besten, sie an einem anderen Ort zu suchen. Also wie du gehört hast, auch der Elohim empfiehlt uns, das nächste Mal wieder daher zu kommen. Wir schauen jetzt mal, was wir da noch hätten. Vielleicht haben wir irgendwas irgendwo übersehen. Wir werden uns jetzt noch schnell mal da das anschauen. Aber ich glaub, da waren wir auch schon herin, oder? Adlernest, ja. Da waren wir auch schon. Das kapier ich auch net. Haben wir da sonst noch irgendwas, bis auf die zwei Deppen? Na, da haben wir nochmal die zwei. Ja, ich weiß, wir sollten einmal, wir werden dazwischen einmal eine Episode machen, wo wir uns nur da mit diese komischen Terminals befassen. Genau, wir haben ja da nur mehr die zwei, die ich net kapier. Und den Stern. Mehr haben wir da nimmer. 3. Wo ist Nummer 4? Oder wir machen uns auf die Suche nach dem nächsten Boten. Boah, schau, was ma da alles brauchen. Und das kapier ich aa noch net. Da waren ma aa schon, das kapier ich aa net. Da kennt ma aa noch einigeh später. Und da brauchen ma noch die Sterne, Alter. Wir haben noch so viel zu tun in dem Spiel, das glaubst gar net. Wenn zu mir wer gesagt hätt, dass Talos Principle so a endlos Let's Play wird, das hätt ich mir net gedacht. Ja, es hilft aber nix. Wir werden das Ganze da für heut beenden. Wart einmal, wir könnten aber. Also Wusch und Adlernest muss ich mir nochmal genauer anschauen. Die kapier ich überhaupt net. Dabei hätten ma aber die Werkzeuge alle schon beinand, die ma vielleicht brauchen. Aber das is ja das Scheene an dem Spiel, es sagt ja net gleich alles. Wo war denn jetzt der Tempel der Weisheit? Also na, net zurückspulen. Wahnsinnig. Na, Wusch und Adlernest, das muss ich mir nochmal genauer anschauen. Die zwei Sachen kapier ich überhaupt net. Alter, die Atmosphäre in dem Tempel, ist genauso wie du, Ronny, geschrieben hast. Die Atmosphäre da herunten ist sowas von geil. Und dann noch dieser Mönchschor im Hintergrund. Voll geil gemacht, voll geil. Entschuldigung den Ausdruck. Jetzt schau ich noch grad, wo hätt ma nochmal so a Holzteil? In einem anderen Tempel. Da haben ma nix. Ich glaub, bei B war so a Tempel. Schauen ma nochmal obi. Hilft ja nix. Die einzigen Ruckler, die das Spiel hat, ist da, wenn du in den Lift einsteigst und die nachdrehst. Da hast du den einzigen Ruckler in dem Spiel. Aber ansonsten läuft das Spiel top. Okay. Das ist ja das Schöne mit der respawnenden Axt. Dir sag ich's, das ist so a schöne Sache da. Boah, ist das schön. Boah, ist das schön, hey. Bist du narrisch. Geil. So, das Tonband wird fürs heit das letzte sei. Fast alles auf diesem Planeten, von der Oberfläche der Erde bis hin zu den Bestandteilen der Atmosphäre, wurde vom Leben beeinflusst. Dieser Prozess dauerte Millionen von Jahren, aber wir Menschen mit unserer Technologie und unserer Fähigkeit, komplexe Vorgänge zu verstehen und zu manipulieren, haben all dies in wenigen Jahrhunderten verändert. Ich glaube, dass auch das ein Teil davon ist, was die Menschheit definiert. Wir gestalten die Welt in unserem Ebenbild. So erschaffen wir uns und so zerstören wir uns. Wahre Worte. So erschaffen wir uns, so zerstören wir uns. Ja, wahre Worte. Da brauchen ma dann alles wieder das, genau. Die Heimstatt der Boten. Wunderschön. Scho, scho, ja. Ah, da is noch was. Ah, na, da sin ma grad rausgekommen. Ja. Da sin ma grad herausgekommen. Das is aa schön. Gut, dann werren ma uns in der nächsten Ausgabe Aber siehst du, ich kann ja net aufhören. Das is. Es gibt momentan net viel Spiele, die das schaffen. Talos is eins davon. Mache ma mal da her. Den werren ma brauchen. Boah. Oi, das wird wieder geil werden. Alter, das werd ich wieder net kapieren auf die Schnelle. Wart einmal, Itale. Danke, Spiel. Es is immer schwierig bei solche Sachen, weil ich nie weiß, was ich euch in den Augenblicken erzählen kann. Oder was ich reden soll, das is halt immer ein bissel schwierig. Ich Trottel, hab das verkehrt abgestellt irgendwie. Ja, das musst halt aa mal schaffen. Aber wie heißt's so schee, wer net ich, wer dann? So her? Na.